maupun biologisnya. Ibu ado ndak mambaco sejarah Ibu Aisyah, istri Fir'aun? Tu kapia lakinyo, Bu, kejam. Tapi pakaro saleronyo, itu ndak tangguang Ibu Aisyah tu menghormati suaminyo. Pagi-pagi tu nyo batanyo tu, kalau ka masak, "Dafir, a nan ka lamak samba ari kini, Dafir?" Ado tu. Ndak Firdaus, yo Firaun. Ai, ibu-ibu itu tiru, jan lansuang-lansuang se mamasak pagi. Tanyoan ka uda awak, a nan ka lamak dinyo. Nan ka lamak tu ndak nan mahal. Tadi ambo makan di Padang Lua jo sambalado cangkuak. Ya kan? Ai, isinyo sambalado cangkuak tu, ai nasi. Tulang, tulang barawik babanggang tu. Ndeh, ndak tangguang harum tu. Duo tabuah ambo sinan tadi. Ya kan? Kemudian kacang bonci, nyo agiah anyang. Tu bada-bada ketek kariang-kariang aluih ko di Padang bada namonyo. Masiak tapi ndak bagaram, nyo goreang, nyo agiah taruang. Ya Allah, ya Tuhan. Jadi, nan lamak tu ndak nan maha doh. Itu Ibu Asiah tu jaleh di ateh mejanyo ado cambuik nan dipakai kusie palakak kudo tu, ah. "Ko untuak a cambuik ko, Asiah?" kecek Fir'aun. "Kalau ndak lamak samba Dafir, lakaklah ambo jo cambuik tu." Ibu batua tiru Asiah untuak cambuik tu di ateh meja makan. Tapi kok iyo ndak lamak samba, Pak? Jan apak cambuik lah nyo, jo cambuik kudo tu. Ya kan? Itu lambang sajo bahwa seorang istri itu sangat hormat kepada suami. Itu menambah tiket yang di, apa namanya, VIP. Kalau ibu melayani suami lahir batin ikhlas. Kalau lah nampak suami itu sangat isap, ah, ibu pakai parfum, eh. Parfum tu ibu tak pai baralek di sunahan tu. Kalau lai tarang ibu tu. Kalau pai baralek tu manggaduah laki-laki di lua, ibu. Baharum-haruman pai baralek. Lai ndak busuak katiak pai baralek tu alam. Ndak usah pakai parfum. Parfum ibu pakai ka lalok. Lah nampak suami tu salah isap, pacian tangannyo, lalok ledah. Lai tarang ibu tu. Dia manonton TV jo suami ka lalok. Bu, kalau ambo sabuik, lai ndak baa ibu. Kalau ibu pandai manyanangan ati suami, suami ibu apak-apak ko sadonyo, ambo ndak bara nyo bedanyo jo baruak Piaman. Baruak Piaman tu pantat tu nan tinggi karambia dinyo, nyo panjek tu. Buah nan masak, nan mudo nyo ambiak. Baa mangko kuaik tu nyo, Ustaz? Pagi nyo agiah Supradin talua di urang punyo baruak. Tangah ari nyo uruik jo minyak GPU. Iyo kan? Beko sanjo-sanjo nyo agiah aia tamulawak. Ah, itu. Ah, suami ibu nak ka bara nyo beda jo itu tu. Iyo kan? Tamasuak ambo, ndak suami ibu tu. Salah beda jo baru tu lah. Jadi suami itu ingin dimanjakan oleh istrinya. Itu makanya istri itu dikasih dek Allah sadonyo beda. Kaki aluih, tangan aluih, parasaan aluih. Ado ndak sepatu ibu nan nomor 45? Nah, ado laki-laki banyak, Bu. Sadonyo sepatu kasa. Tangan kasa, tapak tangan kasa, muncuang kasa. Kaki kasa, muko sepatunyo kan gadang. Jadi, menyenangkan hati suami. Tapi ado lo ibu nan jadi guru, dapek dek apak bini tu, ah, syukurlah. Tabantu ekonomi awak, walaupun inyo ndak wajib mambiayai rumah tangga. Ambo banyak ambo tanyo, apak galak-galak se taruih, ndeh, ambo tatolong dari urang rumah, nyo jadi guru, Ustaz. Baa tatolongnyo, ka Lumbuk di Balai Baru, sasimpang jalan ka Kuranji, ka belok jalan ka Siteba. Bialah agak lapuk asa dek guru, abih bulan manarimo gaji, dapek mangkredit oto Innova. Ini apak nan babini guru, kan? gembira. Nah, tu. Jadi, di apak-apak ko bialah agak gapuak bininyo tu, asa lai guru. Tapi bulan manarimo gaji, dapek mangkredit oto Avanza. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, sasudah itu sabar. Sabar nan ka ditiru, ikan lauik. Di awak kan ikan darek nan ado. Iduiknyo di aia juo, tapi ditabek. Ikan rayo, kan ditabek tu. Ajolah ibu bali ikan rayo tu di pasa. Nan banyak tu dagiangnyo, bali lo sisiak atau ambu-ambu. Ma nan kareh dagiang? Kareh ikan lauik, Pak. Bab itu, nyo saba. Saba, Pak. Saba diampeh-ampeh ombak siang malam. Kumari tampeh tu ka karang, ka pasia. Labiah-labiah kalau ombak tu dek ancok tampeh-ampeh tu kareh dagiang. Ikan rayo bangko lunak sadagiangnyo, sudah iduik di tabek, bagian lo makanan pelet. Ndak ado olahraga. Mangko dagiangnyo lunak. Jadi, kaum muslimin, sabar, tirulah ikan laut. Bagaimanapun badai ombak yang menerpa rumah tangga, kita tetap kokoh dalam membina anak-anak kita dengan suami tercinta. Tambah lagi contoh ciek ni, ciek. Di Padang Panjang, di ekor lubuak ko, ado ndak urang tuo ibu dulu bataranak itiak? Lai. Itiak tu, kalau awak bataranak, ma nan banyak nan jantan jo nan batino? Banyak nan batino. Aratinyo, itiak jantan banyak bini. Itu aratinyo. Ambo dulu itiak urang gaek ambo 20. Bara nan jantan ambo biai? Duo. Nah, jadi duo nan jantan. Kalau dicaliak itiak jantan ko bunyinyo, Pak, nyo kan babunyi. Ndak picayo awaknyo babini 10 urang. Bunyi bitu sajo. Awak jalan manggadayak-gadayak. Tapi tageh 10 bini. Itiak batino tu kareh suaronyo, labiah-labiah sudah batalua. Ya, wah, wah. Lah sudah itiak ko batalua, nyo tanyo dek lakinyo ko, "Lah sudah batalua, Diak?" "Alah." Maram lah lai, dia manateh talua awak. Rupo bini itiak jantan ko palawan ka laki tu. Sabab tu ikua dia batalua, adenyo suruah maram. Waang mah maram lai. Ganti-ganti, wak. Itiak jantan ko tu talando lo kehormatan. Tapi supayo jan batangka, nyo cari aka itiak jantan ko, nyo turuik induak ayam. "Yam, ayam mau maram talua bini ambo." "Bara fee-nyo?" cek ayam. Nyo arami talua itiak ko dek ayam. Lai manateh 21 ari. Indak, 27 ari manateh, talua itiak ko taba. Lah tambah kuruih induak ayam. Lah manateh anak ko, talua ko, lamo induak ayam ko tamanuang. Anak lain yo. Tibo kawannyo dari Solok. "Wah, ka anu angkak aja. Jawab cocok lah, runciang dinyo picak." Urang Solok kan gitu ngecek. Dicubo maaja anak ko mangakeh, yo monyo. Nyo baranang basuo aia. Contohlah ayam baranang. Induak itiak ndak diacuan dek anak itiak ko nyo ka sikolah gaek. Karano nyo ndak awak nan maarami, ndak awak nan mamaliaro. Jadi, itiak jantan jo nan batino tu lamo-lamo tu nyo gaek, anaknyo nan kalua dari talua tadi tu tagok badannyo baru. Ndak mau tahu nyo jo induak jo ayahnyo tu, sabab ndak dapek kasih sayang. Itulah kalau rumah tanggo broken sarupo itiak. Ya kan? Atau mangkonyo itiak tu kini lah gaek, supayo jan mati percuma tu nyo, nyo dagiah urang nyo gulai ijau. Itu sababnyo. Jadi, apak-apak, ibu-ibu, kalau ingin lo digulai jo anak, apo caro lah barumah tanggo? Jan ditiru Nabi lai. Tapi kalau ingin rumah tangga bahagia, ya kan? Istri dan suami selalu harmonis. Kalau ari ujan, nyo salat bajamaah di rumah. Kalau ari indak ujan, nyo ka musajik. Anak mangikut di balakang. Orang tuanya ndak pernah bertengkar, selalu harmonis. Bak punco lakek ka ulu, lilin ambalau parakeknyo, ka tangga raso tak mungkin, antah kok garak dari Allah, selalu rukun dan damai. Maka berdirilah rumah tangga yang agamis, anak-anak betah di rumah mengikuti ayahnya yang selalu rukun. Tapi kalau ayahnyo maniru Abu Lahab, induaknyo maniru istri Nabi Lut, maka anak-anak tadi akan lari dari rumah, dia akan cari tempat bermain. Bertemu dia dengan orang LGBT, nyo jadi LGBT. Bertemu dia dengan orang sodomi, nyo jadi sodomi. Batamu nyo jo urang minum kareh, nyo asuak mabuak. Batamu jo urang narkoba, maka rusaklah seluruh jaringan otaknya. Jadi, anak-anak yang seperti itu banyak kehilangan pegangan di rumah tangga karena ibu dan ayahnya tidak akur. Ya kan? Jadi, kalau kita semuanya meniru Nabi, pasti akur. Ambo doakan jamaah Nurul Islam ko jo itu anak. Jo itu anak. Ya kan? Ambo, Bu, mandoakan, kan awak sabananyo mandoaan diri, mandoaan urang gaek, mandoaan kaluarga. Ambo, ibu-ibu, bapak-bapak, seluruh jamaah nan mandanga sacaro lansuang, Pak, atau mandanga video ambo di YouTube, tu ambo doakan, ya Allah, masuaklah jamaah tu ka dalam sarugo, ya Allah. A nan nyo danga tu nyo amalkan andaknyo, ya Allah. Tamasuak jo ambo nan mangecek, dapek lo ambo maamalkan, ya Allah. Partamukan ambo jo saluruah jamaah tu, jo nabi-nabi di dalam sarugo nanti, ya Allah. Itu doa ambo. Mudah-mudahan doa ko dimakbulkan oleh Allah. Itulah tausiah kito malam kini. Sajak pai ambo ka Sukabumi ari Sanayan dahulu, kini ari lah Akaik lo bisuak, alun pulang ka rumah. Kalau ado juo bini ambo, walah nyo cakiak ambo. Kama udah sapakan ndak pulang. Ha, ya kan? Itu lo hikmahnyo, ambo pai jauah-jauah ko kini, ndak ado urang mancurigai. Ya kan? Ya. Ko kami ka pai ka Lampung lah, ka Jepang. Pak Abbas ko mangko lai bisa pai jo. Ambo nyo tahu Pak Abbas ko pai jo ustaz. Kulo bininyo tiok ari jo manelpon, Mak. Ado lai ambo pulang jo. Nyo takuik lo kalau bini lakinyo ko di lua. Laki-laki ko kan banyak jo itu, tiok suduik babini. Ha, babini. Nampak pasal indak. Alhamdulillah. Bu, tadi ado ndak nan ndak manjawek salam ambo? Nan manjawek salam tadi lah ambo doaan masuak sarugo. Kalau ado nan tak manjawek salam, ambo pantuni tarakhir ko, buliah? Ampek Angkek jo Tanjuang Alam, singgah ka Pasa Bukittinggi. Sia ibu-ibu tadi nan tak manjawek salam, ambo doa lakinyo babini ciek lai. Ado ndak? Ah, lain ndak. Ndak jadi ambo doa itu lah. Masuaklah ibu-ibu ko ka dalam sarugo sadonyo, ya Allah. Jan babini lo lakinyo ciek lai, ya Allah. Setia sajolah lakinyo ka inyo, ya Allah. Itu sajo lakinyo sampai di sarugo, ya Allah. Amin. Ya Rabbal. Buliah ambo bapantun ciek lai? Dima latak jalan ka Guguak, dakek Pasa Padang Lua, Sungai Tanang jo Bukittinggi, tasapuik aianyo janiah. Dima tadi pintu ka masuak, sinan lo pintu ka kalua. Lah ambo lapeh jamaah jo muko nan janiah, jo ati nan suci. Ah, pulanglah lai. Banyak maaf, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.